morning, church family. Malo la vele soifua, fatalo fatu neita ya lu swafa manu malo Yesu Keriso. Fatalo fatu fo ise olo oasi el malu neita ya. Praise the Lord, vi ia le tua. Le nei ava no mawhaina to I maua, tato te whailoa I ai, le fia fia, tato te whailoa I ai, mo awavi ingo le tua, amen? Praise the Lord. Thank you, Jesus. Why don't we be upstanding this morning, church family? Thank you, Jesus. Thank you, O Lord, for taitama mo aso fa bene. Aso na evala awina I mato te o mai fatasi. Thank you, Lord, ona olo oa o be mato ile taua. That it's not just important, God, that it is required. It is required. Ole mea lo ta tau ona tato tu mawai bea. Ai me se lava le nei vai tau lo tato yai le lalolangi. We are the hands and feet for Jesus. Amen, church. Thank you, Lord. God, we want to honor you this morning. We look to you and only you this morning, oh God. And we love you, Lord. Our attendance this morning, God. This is our expression of love to you, God. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Why don't you talk to the Lord this morning, family? He wants to hear from you. Thank you, oh God. Thank you, Jesus. Famile mo molpe tero lima fai upo fitu ave uma mea ete popole ai ma au avenga uma ile li awaya lofa mai o ia ya te itato. Lala sotali le neita yao. He says, cast your burdens unto him. Amen. He says, cast velo iai tongi iai. Amen. Lala sotali le neita yao, church family. Family salamo et solo sumna fa ipo et solo. It says, ia oto fa ne atu ile li I fa atasi mau ma ia tato vivi I fa atasi ilona suwafa. Amen. Hallelujah. Lan mele amiso pati vi ia ile tu le neita yao. Hallelujah. Ready o tato loto. Tato langa le leo tato mafo fa le neita yao. Tato fa fo ile vi inga te tau mono me le tu. Amen. Thank you, Lord. All right, come on team. Are we ready? Cast your burdens unto Jesus, for he cares for you. Sing it again, come on. Cast your burdens unto Jesus, for he cares. We're gonna sing Avelo Avenga, Avelo Avenga, Hia Yesu, Awaya love the Mayo. Here again, come on. Avelo Avenga, Hia Yesu, Awaya love the Mayo.
Awaya lofa mayoia. Abelo abenga. Ia Yesu. Awaya lofa mayoia. Abelo abenga. Ia Yesu. Awaya lofa mayoia. Abelo abenga. Ia Yesu. Awaya lofa mayoia. Si itia Yesu. Si itia lotato ali. Si itia Yesu. Si itia lotato ali. Soli pala fili. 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 Soli pala. Come on, we're gonna sing higher, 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 higher. Lift Jesus higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Lower, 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 lower. Stomp Satan lower. Lower, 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 lower. Stomp, stomp. Come on, sing stomp. Stomp, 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 stomp. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher, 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 higher. Yes, come on, church, higher, higher. Lift Jesus higher, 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 higher. Lift Jesus higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Tangata tula imaya. Atamalie ile atua. Tangata tula imaya. Siva malie ile atua. Hallelujah. Bati oliva. Hallelujah. Sisi oliva. Hallelujah. Bati oliva. Hallelujah. Siva ilunga. Siva maie. Siva fifia. Dia letama. Siva ilunga. Siva maie. Come on, we're gonna sing it again. Tangata tula imaya. Atamalie ile atua. Tangata tula imaya. Siva malie ile atua. Hallelujah. Pati oliva. Hallelujah. Sisi oliva. Hallelujah. Pati oliva. Hallelujah. Siva ilunga. Siva maie. Siva fifia. Dia letama. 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 Hallelujah. I'm so siva na via letua le nitayao. Yes, God. Now let me tell you, alanga letua le nitayao. What did you call? Call on the name of Jesus. Come on, we say, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. I'm so bati na via letua. Father. Yes, oh Lord, we give you glory this morning. Thank you, Lord. Father, we give you glory. We lift the name of Jesus higher. Amen, church. Ole autu, ole aunga malifa moe lea. Ole tato, ola tapu wa lea tua. Everything. E ona tutonu,
Yesu I mea uma lava, amen. Jesus at the center of everything, of who you are, of what you do, the things you say. Father, we honor you this morning. Church, do you know that even the wind obeys the voice of the Lord? O lava le matangi e usi ustai. Ile si ufofonga le atua, amen. Family tala tuspa ia yo oyatu ngalu family tsali. They answer. Family fola to e maunga lona sili ese. Thank you, oh God. And what are those things, Lord? What are those things compared to the human that you created? Le tangata olana e faya. Fafefe ona fatusa na mea. Le tangata olana e faya. You require of us, oh God. We thank you, Jesus. Tangi o atu maunga ua lolongo o vao malau ua tulolo le moana Leto afa le ua alalanga epa ia le sili ese Tangi o atu maunga ua lolomo o ao malau ua tulolo le moana Leto afa le ua alalanga. What do they say, church? Epa ia le sili ese. Ema malu lava oe. Mamalu lava oe Ole tolu tasi baia Alefa le omega O Yehova e matautia E sili oe Sama oe
tasipaia alefa le omega o Yehova ematautia Tosi omia ole fata eta penai ole taulanga matona oni au auna emana omia yolo umana taitaina nene sauninga a osisi o matonila time.
venga de leio le tua. Famanu, fanetanga. Hallelujah. Hallelujah. Se taua. Taua le tua o le faalia tu lo tatu wanganga fafitai, le anganga famanu. Bene, fa leo atu. Leo tele atu o tatu pafitai malavi inga ya teia. Pese tatu pati mo Yesu Keriso. Pati. Hallelujah. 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 Oka se tua. Ngalelei se tua alofa. Se tua fa mangalo ya tato mana tu natu yo tato se aso uma. Vale tono tato manatu ma o tato loto e fa mangalo lava le tua. Hallelujah. Taftai mo le lenga o saunia e lona alo Yesu Keriso. Hallelujah. Ola. Na pato su tato pesele a vavele na si tato a vivi ia tuai. Amen. Ia ona patalo faile o tato kalesia. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Manaya to ile to ifana fana to ile neta ya. Are you ready, church? Come on. Cast your burdens onto Jesus, for he cares for you. Come on. Cast your burdens onto Jesus, for he cares for you. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Abelo abenga, iya Yesu, awaya love famayoria. Abelo abenga, iya Yesu, awaya love famayoria. Sitia Yesu, sitia lo tato wali. Sitia Yesu, sitia lo tato wali. Soli pala fili. Soli pala fili. Come on, Soli. Soli pala le fili. Soli pala Cast your burdens. Come on. Cast your burdens onto Jesus, for he cares for you. If you believe it, sing it Cast with your us this morning. burdens onto Jesus, for he cares for you. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher, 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 Thank you, higher, Jesus. higher, higher. We're gonna sing Lift lower, Jesus lower. You ready? higher. Lower, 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 lower. Stop Satan, lower. One more time, come on. Lower, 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 lower. Yes. Lower, lower. Stop Satan. Stop. Come on, stomp. Stop. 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 Come on, we sing higher. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher, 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 higher. Lower. Lift Jesus higher, lower, lower. Come on, we're gonna do it again. Lower, lower, Okay, let us try five. lower, lower. Stop Satan, lower, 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 lower. Stop. Stop. Come on, church. Stop. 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 Oh, we sing higher. Higher, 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 higher. Come on, see you on the way. Lift Jesus higher. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Higher, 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 higher. Lift
tula imaya, siva malie, ile atua, aleluia, pasi olima, aleluia, sisi olima, aleluia, pasi olima, aleluia, siva ilunga, siva maie, siva pipia, pia letama, siva ilunga, siva maie, siva pipia, pia letama. Hallelujah. Come on, give him a shout of praise, church. He deserves your shout of praise this morning. Hallelujah. We thank you. We are so grateful for you, God. We love you, Jesus. Hallelujah. Malo alisiva. Alula e fafilo ai sisi neita e au ai tele ia lala i lalo. A mo ase to lua peto tolu te lai te fia feiloa ia iai. Ia fafilo ia tu foi nisi o wasia si mai neita e au. What feiloa. Hallelujah. Oh, oh. Palau atu le tātou au tautu su mai sau ni tātou whamantunga. Ia, malo le soifua maua, malo mi ia le tua, maua le langi mamai o tātou tamā, ma tina mātutua, na malo foi le talo, mata mai lava I tau whono talo I tae ao le sa, malo le tau spo, tai foi le autai le te talo mo le kalesia, e se le tāua o le talo fatasi. Tāua foi le vaenga lea, tātou whawhiloa ai ma, whio fofuai, ma e maua I foi suinga o langona, o I taimi e langona ai le whanonoa ma le taimi foi, e le whanonoa ai pe o lai fia moea, tāua foi le whio fofuai. Ai le fia kisi, au te kisi, na val fata alofa. O ta ita foi ta te le fia kisi, o la valo to lua ta te kisi ai. Ai. Isi ai nai to ina malo matutua. Malo, aftai. Ia fata alofa tu nei tai au, suafo tatu wali o Yesu Keriso. O mafu ai o na tatu loto ngā tasi tatu te o mai tatu te tapua I whatas nei aso. A talo whatu fo inisi wasia si mai. Ia. Na lue pele anganga o le tua whaama. Kana whanaina I tātou. Ma whaaloto te leina I tātou le sabalinga o le olanga. Ele o aso uma o ni aso whaingo fie. O nisi aso e ngona ai le whavaivai. Ai whamalosi mai lava le anganga o le tua. O le tātou whamanatunga, e le tusio e peru, lona mata upu e se fulu, a mata le whaitau mai le whai upu e se fulu ma le tasi, Caris, we got the reading from from Hebrew, tusio e pelu, kau le leifolu ai, e pelu, Hebrew
chapter 10, verses 11 to 14. E peru e se furu whai upusu tasi de se furu malefa. O le a paitau atu. Ua tutu fo o se taulanga uma. Ua au auna I le aso ma le aso. O loo avatu soo hia lava taulanga I le mawhaia lava o na ave se inai o angasala. Peita iane o ia na avatua e ia le taulanga e tasi mo angasala. O na nofo le o ia I le tu tau matau o le atua e whaavavau. O loo whaataritali atu pea, sa ia ve I lātou o e whai o ia mō lātou fili, ma mea e tu wai ona a ao. A wā o le taulanga e tasi, ua wha ato atoa inai e ia e whaavavau, o e ua whaapa ia ina. E fia whaautu le tātou whamanatunga I le nei tae au, whaautu I le vaenga o le tātou misiona o so o keriso mo au ngā tupulanga. Disciples of Jesus for generation. O le vaenga lea o au ngā tupulanga po generation le tāua o le ngā luenga Yesu e le I whaia mō na o tangata o lona taimi. E le I whaia fo I mō na o ni tangata whaapitoa. E le I whaia fo I mō na o ni tangata e whaini o lātou tofi pe taualoa. Sa whai mō tangata uma. O tangata mai le tuana. Se iao o mai lo tātou taimi. E anga I atu I tangata e le I whana nau mai le lalolangi le nei. O fuafuanga le tua o fuafuanga mamao. E le mawhai o na whaamatala ina matatu malama I le lautele, le loloto, ma le sau a toa o le fuafuanga le atua mo le wha o le tanga. Tātou te ofo ai I tape nanga le atua mo le wha o le tanga o le tangata. Hei mai atutu o si taulanga, e whaile ngā luenga o si taulanga I le taimi o le whea inga tuai, e whai lava I vai aso uma. Lātou te tutu e ave taulanga a wā anga sala ale nu o Israel. Ai whai mai ele I mawhai o na ave se inaia lātou anga sala. Ai sea, e na o nau fiu fiai a wā o toto manu ia e whai ai ia taulanga. O povi, ma mā moe, ma oti. Ai whai mai le whai upo se fulu ma le lua verse 12, pe I tai ane o ia na avatua e ia le taulanga e tasi a le taulanga. O lana taulanga e whai I lona lava soifua. I lona tino, ma lona toto o na whaamasa aina. O ia o le taulanga e tasi e pe o na tāua e nisi taimi. O le taulanga e tasi a e afi. O le taulanga na whai mo le amatanga se ia tau le whai unga o le lalolangi. Amene, o na nofo le o ia I le tu tau matau o le atua le tamā e whaavavau. O le taulanga e tasi. E wha ato atoa ina I tātou. O le tāua fo I lea o le tātou whailonga ina, ma le whaamanatu ina I le whaamanatunga. O le taulanga e tasi a e afe a keriso Yesu. O le whaamalosi fo I mo I tātou tāuni a aima whein. Ia tātou mana tu natu. I au ngā tupulanga o iluma. I au ngā tupulanga o iluma. O le tele au o tātou fuafuanga fo inisi taimi. Tātou te manatu ana o tātou nei. A uma umanuia wa o kei mea uma. A maualo u fale a maula u taavale te lelo u tutongi ma te leo tupe. Ma le leilo u soifua maloloina ia wa o kei fo I mea uma. A o le fina ngalo le tua. E whaali mai o na me whaima o na winga. E mamao ala na sila sila. E mamao e tau atu I le ola e whaavavau. O lona winga. E te tau fo I lau na tā pena tātou mo le anga I luma. E le ngata o tātou whanau. Whanau o whanau. Whanau o whanau o whanau. Ma le anga I atu I luma I le tai tai o na whanau mai.
e au ai, ona tātou whapei, o le asa u mea e whai, o a u tala e whai, o a u winga, o a mea te tau ona o whamamafa, ina ia mawhai ona o lulu, mō le whanau, ma au ngā tupulanga o whai mai. Fesili lea nganga o le tua i to tonu ia te tātou le neita e awa tātou ai mawheni. Tātou te waai ho o le a, se hau ngā tupulanga manuia e tu tupu mai, ona o fua ona o fatu tātou te lulu le taimi le nei, ai manuia ai au ngā tupulanga. Amene. O sa waenga tā ua leo le tātou whamanatunga le nei yasu. Le areto, whatusa o lona tino, na whamomoina, a wā le whamangaloina o tātou wangsala. Na ia tōngi ola i tātou, o le tōngi ola e tasi ai afi, e manui ai, tātou te maua i le ola e whaavavau. Jesu Kiriso, o e tu ina mai, o e lava ia ato to, o lau tino, ia whamomoina. Sa e le manu i lau lava so i fu. E uina e si la fia e ti ngā, e matautia, le sasa, le tā, le sa tauro e tau amo, o whao e tutui, lima mawai, o le pale tui i lau wao, mai se o le tau e tutui i lau i tū, ai te lei solo muli ai. E uina e te talo ma e whaiatu i lau tamā, a ese le nei, ena e to e whape atu, ona i whaiala ulotu, a o lau whinangara. Mātou te ai le nei whalau, ma le anganga whawhetai, ma le anganga whaamaualalo, ia mātou pei o oe, mātou te totongi le tau nei, mātou te lulu le fatu le lei, a wā whanau mau ngā tupulanga o whai mai le lumanai. Ia vi ia o Jesu Kiriso, le ali i toi tū, le ali o le ola. Amene. Tātou ai. Na umona latu aiona ia si ilea ole hipu. O ia whape atu. Ole hipu le nei, ole whenga inga fau i lo totu. Ole whenga inga tuai, ole whenga inga a ese, ele to ia sisi mea. Ole whasala. Ole sala, ole anga sala, ole oti. Vai mai le roma e ono lusu tolu. Ole tutongi ole anga sala. Ole oti. The wages of sin is death. Hallelujah. But the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Paftai mole ipu ole whenga inga fo. O lau toto ua whamasa aina. O umale whenga inga mātou tele o toi lalo ole whenga inga tuai ole whenga inga ole whasalanga. Mo mātou lalo ole whenga inga fo. Ole whenga inga ole alofa tu noa. So se taimi mātou te o atu ai ma le wha maua lalo, ma le wha atu e senga, e moni mai o mātou lotu. Whai mai le apostolo Ioan, e le pepelo oi, e te wha maoni, e te wha maangalo ia mātou a mio le tonu umalau. E a mātou tau atu, ma le anganga wha mao. Ka whitai molo toto Jesu Kiriso, o mawhai ei, o na mātou sawa vali le lalo langi le nei, o mātou iloa, o mātou tangata o le hola e whaavavau. Amene. O oe o tangata o le hola e whaavavau. O ia te oe le hola e whaavavau. Amene. Aisea.
o e tali tonu ma whaatua i le tau langa e tasi a Keriso. Amen. Mele alina oli le Kerisiano. Wa mauti noa a oti le lalo langi le nei. E alu sao e whaatasi malona matai. E le alu se ot. Hallelujah. Ai au yeini whaale tonu. Ya, vai le wasau nia e ia le lona toto. A e vai atu le tua a maangalo o te sefo. Se lo loto, se a me fai, se a upu alafo. Maangalo mai tari tonu i lau wha maangalonga o lo tangata. Tātou whiinu ma le whawhitai. Hallelujah. Au mātou whamanatu leu tino ma lau totu. O mātou te talo. Ia vema me sui ai i le aso ma le aso mātou whai unga e whai. Ia mātou mana tunatu mamao ai. Au whai atu le tala lea. Matai ono a whai na ai nisi tangati. Matai ono fo i maile ti a polo mo lia a umalau whanau. Matai tau ma whai maile ti a polo e whao o ti ngā ma mea leanga i to tonu au ngā tupulanga o whai mai o lo ai. Le tua wala au atu, lo wanganga pa ia. Ma tua mawhaina i le tae au le nei. Le fesili o le fatu e lulu mo au ngā tupulanga. Hallelujah. E hita imi tātou te wheitai. E tātou te le, e le taitai ana toi manatu sisi mea manao e whaatino lolo na ita. Manao lo e lafola ana upu. E manao a ia se i longa e ho o lo ulima i einga whakoa umale o lo wita. O pepelo ia le fili o lo o lulu wai fatu e a whaina e whanau mau ngā tupulanga. Hallelujah. Tātou manatu le mamao le sila i le atua mo le manuia o tangata e te tau fo i ona tātou whao o ia te. So ni mai le atua ia te i mātou. Tau aina lulua i mātou o fatu le lei. E manuia ai o mātou ai. Manuia ai o mātou whanau. Mātou te le tau tala i upu o le oti. Ai mātou tau tala i upu o le ola. O upu o whaamanuianga. O upu e vatu o ile whaamalosi au. Ai le o upu e whaatupu o ile loto whaia ina, le ita, papea, maisi mea le anga uma. E a whaina i tangata. Whawhitailo mātou ali. A whetai le ngaluenga alo o nganga pa ia i ate i mātou le nei aso. Di ingo Yesu. Ya alalanga mai. Amen. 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 Tai mola, me se tātou whawhitai mo se tātou au. Nei tae au, whawhitai mo ili. Sao niuningi. Male. Tāpena ino. Tātou o vi inga o le atua. Ia, ia Yesu Keriso. Ia, whanau, la iti o lo ua. Awa noa ia le tau pokalame lela a mata. Kids, time for your ministry. You can go to the back. Ia, mo e tuloa. Pamanuia fo ile tua i. Ia, tau papa ma. Saman tafa. A pe i la tau o loo aian, ia whanau ma o ina i la tau. Mene, o taimi o le tātou taulanga, le anganga whawhitai ai le tua, i le whai taulanga o le tātou e kālesia. Whawhitai tele la, whamalo, whamanuia le tua. E to tongi ai le tua, le tangata. E le mawhai e tangata na tutongi atu le si tangata. Amen. O te whawhetai atu e wefoi a umma. Sui o le maa ainga whawhetai atu. O ne leanga le lei atu sa male. Mamalanga atu i Samoa. Whawhetai tele la. Tai. E le la iti foi foa ina foa i mai ai. Ia le tatu e kale sia. Whawhetai tele. Na paua leo le mātala whea tu le nei asu. Whamanuia le atua.
whātutumu le tua, a tono nai tele au tupe, a iei si mea o loo manao, e whātutumu ina. E whamanuia atu le li, e tusa maloutou wanga le lei. Ai le tātou ngā luenga, ia, e tele ala SS o loo tātou fōa iai mafuanga SS, tātou fōa i mo le tātou ngā luenga i Samoa, ia, talo o loo manuia ia sunga ia Eric, a pia fo ilfa tua ia pasa Erema, ia, hei fo ina suinga, nei vai tau, o le lesi vaenga tā ua leo le whaftai ta talo, e na mau atu fo in maliu, ia ua vea fo in maniala e whamalosi mwhala e au tātou ngā ruenga i Samoa. E matele iloa, o le aso sao ta male te nei Samoa, wai matele i tu ua, au whea tu auta, ia o ngole maliu o siu tua fine. A whai mai se tātou whai au i Samoa, e launga, ia e sauni e te launga. Ia, ma lea na vai whai fuafuanga, ai whatu aho o le aso whaleile, ai tala noa mai loa ia, si whai aunga, e mai ia, o le watu atu ia o lua le aso sao ta male, ui, ia, ia whai atu ia, e ma whai fuinga launga, whai finge i le aso sao ta male. Ia, uman, ia, ua whamalosi ia te ila tau fu ia tusa male nei vai tau, se taimi e ei mea fou, anga ia tu ia ile tātou ngaluenga i Samoa, mea le whawhitai le te talo, te tonu fo i e nganga whawhitai o si tātou whaiwhiau i Samoa i a Pastor Eric ma Pastor Erema, ona o le te talo atu tātou i nei. Ma lo whawhitai wale ngata le tātou fōa i a wale, tau tongi ina o le tātou whanua, ia o le tātou talo, i o atu tau sanga leo ma whaina whau tātou whalesa i Samoa, o na o le teimi nei, o la e wha o ngai la tūle a whale te talo o le mālo le ilunga o maunga o vaia. Ia, e le maua le mea tū o ile whale. A sabali ai, lo inga kakau ngu o kuloa ka lulu tata, ele toi alu e lota whale. Ai, o le tau ngō fia fo ia le whiwa i ta vale ma me wha pēna. Ai, tātou talo i mwhai o na tau nuu le o atu le taimi o le tausanga fau, o mwhai o nā mata na fau le tātou whale i Samoa. Hallelujah. Io le a tātou te talo, o le tua, o le whainga o le whaatamirisanga o mea, alulu, no sele lea. Le mwhaina sele ai leise lulu. A mātou wawa aifo i le matangi. Pata tali po le ale tau e lulu ai. Lona winga le taitai ana lulu. Ai whaftai le tua. E le mapu le lulu a lau whana. Lulu le fatu le lei. Lulu i le ala i le fōa. Fōa i tau tupe. Fōa i mea ai. Fōa i le alofa ma le wha mangalo. Fōa i ngā luenga le lei te tono le nei e ka le sia. Taftai le tua e te tui te tonu o lau whanau whaatua tua. Ti ngauna le anga le tau. Ai lulu lava. E te tō lava le mea manuia. Te tō i le wha maangalo. E te tō i le wha maualalo. E te tō i le anga le lei. Mātou te tali tonu fo. Mātou te le tau wole atu. E te tutongi le lulu o lau whanau. O principle si o lau awhionga. A lulu sele. Sele lau whanau. I declare today a harvest o le selenga o le ami o tonu. I lunga o a inga uma lava o le nei e kalesi. O e ua lātou fōai ma le whaatua tua. E i taimi e tātou fōai a tātou te fōai fōi le whaalonga kupe wa i apa ua ta vale. Ona o lai tele isi maumea e whai. A lai te mana o e whai lau sifuru wai ma lau tau langa e whaamua mua i le tua. Le tua o le loto whaatua tua le nā. E le ma whai na alufua e au noa le tutongi.
e totongi mai le langi. Whaamanuia i o mātou tamā. Whaamanuia i o mātou tina. Ole e to e whainga luenga lātou. Ai le mawhai na musu pe misi le lātou fōa. Le fōa i o le whātua tō. Whaamanuia i lo lātou soifua māloloina. Ia tele pea tau sanga o lo lātou soifua māloloina. Ia tili ai le tua ona avea ma whaamanuianga, whaamalosi au mai, ngātou i mātou, a o whanau e wa ai atu, ta mā, ti nā mātutua, e le lo lātou fia ia Iesu Kirisu. Mātou te talo, le tua, ia whapeo na hamanuia, i a inga ununga ali i la iti fo i mana i lātou whanau, hamanuia i lātou mā lātou ngā luenga, mātou talo le manuia o Kirisu, manuia i lātou, watu ia te i lātou le poto e whātau tai ai, ia le a o ina o lātou whānau. Mātou talo fo i le tua mō whānau, ia uana i whaoa o lātou loto e mea o le nei o lalolangi. Tele fo ia o onga e fōlinga mai o onga o le tuspa ia, a o onga e tai e sei nai i lātou, mai lo lātou fia ia te o Iesu, malo lofa i lau e kālesi. E ia te o le vi inga lo mātou atu. No lava suaf. Amen. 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 Hallelujah. Ia o o te mitatu te whaalongolongo aile. Folafolaina o le fionga le tua. Ia. Le tātou whawhailoa i mai le tātou whailaunga. Le sunga i whaiwhiau. Pasta vau fusi. Sua mo le tātou launga i le nei tae au. Ia. Le sunga i whaiwhiau. Ia leli, se mai sa pati mo le tu le nei tae. Le wa mona fa fela o yatu tātou ta ma fai fiau. Sunga to ina ya sina pasta fa manuia lo le. Ia manatu fo la le to tele se tala wa a ko kele fo kala i lembe. Ia wa al wa le time. Ai fia le loto no baba ya tua. O tau tala au mai mau tau su mai vi ia le tua. A le wha manianga ia le tua e pa utonu ai lungo le tangata o le e fia e sau i tae au uma. Amen. O le tala la apostolo, e le o se mea wha le au ngā, lau tau ti ngā mo le li. E pa utonu ai le wha manianga le tua. I lunga ia te oe mana i o walo. O lea te fia te su mai tae au a sa te tas. Le ngangan nā to e whaapopo e whaaftai al tātou ta mā whai whiau. Wa matua mā walunga le vi inga o le tua le nei tae au. I lau tapo i atu le nei tae au o fia lo loto. O amata mai ale mātou maafutanga te talo de tae au. Vi ia le li. E ala na fia lo loto. Ona ua o toi o maina i o tina tatalo. Awa sa iai te mina mātou wala i pe masina. I le rua masina. Ia ale nā wala. E leo ni tā whaonga fo ia e pule al tangata a fialo ta whao. Nā lue ta whao. Le ai. O le mafua anga na nā wala. E iai isi e whaia lātou appointment. E iai fo isi e wala o mai lātou whanau. E fia wā ai a te ia. E iai fo isi ua mauaro lātou soifua i mai o le tino. A iai fo isi e pia le fia e sau i te talo. Ona le sau ai a lea. Amene. A lau fia ngale nei taia. O matua whaua e le atua nganga o tangata mātutua o le Hosanna Logan City. E o mai e ta talo le tae au. E a watu le whaafetai i le atua.
Mai ole upo ta ile nei tai al mato maftanga. Ole ki o lau. Ale sa ole ki e te whaonga ina i se mea. E le mawhaia o na tali mai le atua ia te oi. Ale sa ole ki e kakala ile loka ile mawhai o nga makala le loka. E te amene ia. Ole fia fianga ni nai lo loto le nei tai au. A avaku le ki ele whikau man loka pawale me o kale pere sa mala. Amen. Ai aluaku ale ki e whikau le man loka nganga pai e kwa. E matala. Amen. Ia le tua. Ia su alau tusi tato tusi masani. Ia ilonga koe nganga me ya ki oi. Ele kaunko su e kaunko loko. Ia se kau loko mai la ka ko kusi mo Petero lima fe pe valu. Ile se fulu maltas. Ia. Ia fa fonga. Mai le tala le apostolo Petero. Ela foi ka wa ko ke wa ko ka mai se sia ka. Foi o pe valu. Iva se fulu maltas fe mai. Ia o tau whautauta. Ia o tau mātala. Ono le wa whai o tau mōna whili. O le ti apolo lea. O lo whalu alwai o ia e pei o se leo na tangi. Wa sa ili se tasi e aina ia. Ia o tau te atu ia te ia. Ma ia mausali o tau le whatua tua. Ina o tau iloa o lo tau whaato aina ia lava mea ti ngā ilo o tau. A uso o le lalolangi. Au le atua, e ona le lofa tuno malava. O le na wala wina i tātou ia i watu i lona manuia e whaavavau o ia ke Kristo Jesu. Pe ati ngā ina outou ina yaso. Ia whaato ato ina outou e ia lava. Ina ia whaatu mawina. Ia whaamalosia. Ma ia whaavaina outou. Ia te ia levi inga ma le malosi e whaavavau. Whaavavau lava. Amen. Amen. E wo mal ka kola mu. Bia le tua. Ole mana ia la le tala noa la apostolo Petero. O lo tala noa Petero I upu fa malosi. O upu e fa la I au. O upu e fa pena o na bawa ilo wanganga e te au na te ngalue mo le tua. Ina ua popo ngatia le kalesia. O le matafa yo ile ala tamalo po le apostolo Petero. E na te vatu le upo e whamalosi. Le anga o le tātou soifuanga, o le te lau e kalesia. E le so longa le iai e kalesia I teimi oma. E iai e kalesia e whengai mati ngā e whemai ngā whengatā. E a e maunga I fo I vana. Ai whemai le tala la apostolo Petero. I au tau whautauta. I au tau mātala. Awa ole lo sa ili ya te auto. Ole ti Apollo le. Fa mai le kala kuspaia, ole ki Apollo. E pei o se leo na e tangi e aina. E sa ili o e mau e aina ia. The devil is behind us. Front us, side. O leo lo saule li ole lalo langi lo na malosi. Ai pawale ole fisidi el failaunga. Ale ala o me fai. O le ala me fai le sau le rio lalangi ia te oe. Sau le rio lalangi e talepe lo wainga. E sau e talepe e lo toi fale o lau whanau. E sau le rio lalangi ave ese lo fia fia. Amen. Ai ai la le whaupunga wa umwhai ona o whaupua ma o filifilia. E whaautu wai le tātou manatu le tāi aura nei. Mai le tala, mai le manatu au tu o le tātou launga. O le nā tūro mea te tupu le si o manga whale nganga. O le nā tūro mea te tupu I le si o manga whale nganga. O le ana tātou whaitau le tusi. Ma wa tātou mala malama I whainga tā. Na o iai. Ma ti ngā. O lo whapena fo I ngā wenga le o laulang. A whai mai le tala le tātou matua, o le nā tūro mea tu tupu,
I lo si o manga whale nganga, ma lo si o manga whale nganga. O le natura lo tangata. E wheta ia I mwhai ngata. E ui I whai ngata. E moe I whai ngata. E ala I whai ngata. That's a natural. Le natura ne nā oe, o le natura ne nā oa. O le winga o le upu natura, o mea e masania. Te amene e. O e malamalama e kakola, unga le whaipea. Ia. Le natura la nā le o langa le, o le soifuanga. E tu tupu a mea e le soifuanga o le tangata, ke Luciano ma le tangata e ngalua e mo le atua. E le o mawhaina malolo. Le anga o ngā luenga ngā ki apolo, e sau e ka lepe oe, sau e fasioti oe mawhau matia. He came and killed and destroyed. Awana ngā luenga o, e sau e ki apolo ya oe. E sau e whaaleanga lo la lele. E sau e felusi o maka, ngai la lele i au wali. E sau e makuaka lepe ese le maka i le, lo tamau a inga ngā mai e le tua. Ngai ke se ei mai o, ngai ke se ei whamaungianga le tua. Ai aua nei ngalo i ante oe. The devil is coming. Wa mai lo le ta o le manatuna. Le vaenga mua mua. O le fausia ina o le si o manga whale nganga. Po o le fausia ina o lo si o manga whale nganga. Po o lo si o manga whale nganga. I'm talking to myself. Malia le tatu e kale si o le lau la unga yata. Le la vatua o e whain whatai tainga. I ke ua waku fo se se whakaka ia koe le la unga le la kumanga le ko sa wai. Po ka masangi me whapengei. O la kiliva le upo le kua la whape. Anga le sa wai le la unga mai le lila le ka. Wha mali e aku ka koe kale sia. O le la whai au whakai kainga le kai au ngei. Amen. E se ro fia fia ya tina. Alo tina. Ia leli. Aua, ke loka ko ia mai fong palo i kaya. Aua ngi masepu se mea, lai makai uma mal pai fi au i olong whai. Amen. Whawhewhea na whausia lo si o manga whalenga. Whawhewhea na e pui pui lo si o manga whalenga. How can you protect your Christian life? Amen. Palongo la le kala al kuspaia. E fausia o tātou si o manga whalenganga. E tatawa na o ina I tātou le fionga le tua. E pia apla tātou si o manga e mafua mai ona maututu le tātou si o manga whalenganga ma le lei le tātou si o manga whalenganga. Pe a tātou whaitau lo loto I le fionga le tua. Pawale mea le e pui puia o e ma. Kai mea whainga kāma whawhikauri ngā kāngroi la kuspaia. Ai leo le sau whawhikauri ala wai o so lo plankeke pure whawhenga e malu lo plankeke. You can't hide your plankeke. This is the only way you can hide it. O lo tali tāle o le upo le atua. Amen. Ia leli, whamela le kara al kuspaia. O le isi mea sili o na tau. O le tu o le tātou tali tonunga I le tua. Trust in God. We have to trust. E ka kaua kako parikongu I le tua. E ka kaua nga aver kako whamoenga I le tua. E ta tau na aver tātou whatua tuanga I le tua. Whapewhea. I le soifuanga le tino nere. Ai mawhau o le a whau so whale. O le ale me mua e te vai. E te vai mua I le kamuta. Mua la wai mena. Kamuta. Vai fatasi, kamuta. Carpenter. Master builder. Who is your master builder? Ave sau pati mo Yesu. Amen. Mua ne tanga I lau kamuka. Londa lua.
o le ale tu ai ngā whale te manao e whau. Pe se whale ngā oe a, kasi le poku. Ma le tole ko kongo le poku anga e kasi, ma le mkuka i kongo le poku anga e kasi. O se whale e tolu po tu moe, po le wha po tu moe, e te mai ailo wa inga malau e kale sia e whawhanga. Amen. Nona lua le na. Nona tolu. Wai pe whawhena whausia le whawai. O se whawai e whau kausanga e koe male pe kausanga lea. O se whawai e whawawau a mo Yesu. A tu mai la le whalenga. Fili nei. O le whausia ina o lau tangata. Pawale o lau kamuta te manau mia oai. Jesus. Na o Yesu wale tangata ma whau na whau a oi. E te tū mawai. E ke le i kai ka ngofi e ai. E ke la ngonga ai le wha maangaro o leis ka ngaka. E ke la ngonga ai le alofa. Nana o mea umai e tae e au mai a Yesu i ante oe. Pe a wha mua Yesu ke riso lo wolanga. O ia o le ka muta i lo soifua. Pe la maka whau kako wolanga. Fausia lo tātou si o manga whalenga. Nā o Yesu ke riso. Mai le kala kuspa ia o ia o le ala upumoni ma le ola. E le aia se se alua ku le kua pea. Pea le uia ku ia ala o ia Yesu. It's true. O a mai o. Kalo mai lo wa ape ngak fie ia wa pus. Ia le li. Lo na lua. Yesu Kristo. He is our master builder. Ame alofa. Oi, who is your master builder? Oi fo. Ia le li. Na alofa tai. Ele aia se tātou. E wha mua ke riso lo na o langa. Ai sea, langa o ke riso le amatanga o mea uma. O ke riso o le tali o mea uma. O ke riso na te suia lo o langa. Le anga sai ai. I le o langa le lei. Ele aia la se si tangata. E te tau na ave makamuta i lo o langa. Se i whau lo ma whau. Ma whau lo o langa. O i sari lo o langa ma lo ma whau. Ia Amen. Lona lua. E te tau na malosi. Le whawaino lo whale. E te tau na mautu le whawaino lo whale. E whausia lo tātou whawai. I lunga. Ea? Yesu Kristo o ia o le papa o le tātou o le tanga. O ma o le tātou whawaelena. E tau na piol apa i o tātou o langa whalenga. Whawai Yesu Kristo. Whai Yesu Kristo e ma whawai o lo wola. Se si le wana o lima papa pe e sen mea ngai whawai lo wola. Ia reli. E le aia se si o tātou tono le whalene. O whawai o lātou soifua nisi mea. O tātou o le whanau o le tu, o tātou o le ainga o le tu. E whawai umau tātou o langa i lunga o le papa, o Yesu Kristo. E mausali ai, le tutu mau o tātou whare. Namba ele whata o to fole le Yesu. Tangata e poto e whaulo na whare i lunga o le. Lunga o le papa. E mai lo le paralanga, fe mai a o la inga sauka whenga. Matanga. Ele me fai aonga. Na manua lue ai. E tu maua ai se ala fo la fa vai ngo Yesu. Po ala le kele, po ale o la uloku fai o pala. Ala ke ku maua. La ke maloa.
pe ave o lunga ko ri o lalo ala ke malo ai sia la nga la fa vai ta te wo langa i lungo tu ke viso o ia o le papa le fa mai pe ke ya Yesu ya pe ke ali pe ke me ke lo fa ke fa ko lo fi Yesu ya pe ke me pe ke o te lo fa ya te o fa sini Yesu fa mai pe ke e mo ia la pala ke lo fa ya ke me pe ke le ate si me o fa sini Yesu pe ke e mo nge ke lo fa ke me pe ke Yesu o va ku pe ke tinga wa o te lo fa ya te me lo ka ye Yesu e lo fa fa fanga ya umamo feed my people feed my sheep feed my lea na fio ngale tu abe se pa ki moski ngale ma Yesu aboni lo wolo fa fanga la o lo kunwan fa taile e matu pala tatou matua fa'aleagaga o le tatou te ola o lauluaga aluega le faigofie ai mai se a'u le kaupalaku manuia marautu au nofo mo koe mafaufau se o le fani ia o la kamio Papa fo le leva na fau le lotu. Ha mato no fo ile malawa. Venga la le kala o le sia wo. Ia wa. Kami ga le ka kere. Mawa. La ka ke on off on off on off. Kami ga hai in out in out in out. Yeah. Ese fa penga mai kami. Amen. Si lo ni mau ke ma por fe fa si no lo me fa penga ma wo in off in off in off. Kariela wori fa fa wi. Kariela fi samala. Wa sa fa fe lo me ngau mai la wori. Olo lesbo. Bat fo yal man le to saura la fo ke ngi ba. Le apol makangi po nga. Pagka fio la ke ba ai. Ya. Ang ako may kyon ngi sa mi fa ma wala lalo ha. Sampai kilo ingin sami. Na malam malay ala pa mo me alo foi kamay kilo ni wele. O fa kulo o kanga pa ke fofak market fong. Kanga bili man o lo ke onga. Pa mai ya fakari o pa o ka. No le loto. Foi le meo le anga le mengo sau. O ma fola tala. O le ngā luenga fi tātou mātua, le na whau wai lo bola. Le na amata na whau si ai lo si o manga whalenga. O le la mana ongala, ia whau leo la ngā wau fusi. Ia tūlai mai o se wau fusi le lei, tūlai mai o se wau fusi a tangi ai, ke riso lo nao la, tūlai mai o se wau fusi e tau le lei ai, le aso malana whanau. Hallelujah! Amen! Mani ala kala. Aka koe vai aku le kanga ko le fai nga me buka ingo ia. O ka lo fa ia ka ke lo fa ia. Na fo le mengo ko sawo. Ai ke lo ai lo loko ile tu. E pe ya.
Fausia o tātou o langa I lunga ia ke viso Yesu. Lona. Awa maru wa pa pe malau dau, malau dau. Yang ko ku mele fa mal masing fo. Master Peter. Yesu ke viso o ia ole master. He is our master. He is our creator. He is everything in your life. Amen. A faula ka kawola. Awe ke fawolo poko. Langa ya lo poko, mai pekero poko. Poko moko ai o mai. Ele tini lo fa mo. Na melo le talale, Colossae, toru fai pasumelo. Ia no fole afio ngale tu ai to tonu ya te autou. Ia tele lava. Ile poto malava, ia autou wa o ma po ile tasi salamo, ma pese masiva fale nganga. Olo pe pese atu ai male fa fetai ile ali io autou loto. Fausia o tanto o langa ile upole tu. Ma ngai kanal kamal mai. Ia no fole afio nga ke viso Yesu I to tonu ya te oi. Olona winga fa lau kere kakala lau loko. Ai sei fa o mai de kuspa ia le ku ai ku ko pongu ya ke oi. Tu lo le ngana. Ta ko wo ngana fa ngo fi a. Lona winga le tato me fa. Open our heart. Let Jesus come inside of you. Tatala lo to se ia fia mai ke viso Yesu o ia o le ali o le ola se yo lailo wanganga. Se pui ai lo sio manga fale nganga. Amen. Efeso no fai posumatas. Fai mai ia ofu o tau yo futau ato toa mai le atua. Ina ia o tau mo fai au na te te tonga fiti ala ti Apollo. Le ka uel ka ko kuspai ka. Fai mai ia o tau te te atu ala ti Apollo. O le tatou alwenga na fai. Le tatou ta mo fai te te o laulangi. Ina ia awane yo ma ia tatou. Langa abanu malo le o laulangi a kako. Ele ngofo ko kongu ya kako. Eso solo aku kupulanga ma aku pulanga yo ar kolmar fa. Pe a tatou le matala, I tatou le matua fa le nganga. Elo. E ngofo lo le fio nga ke viso tono lolo. Nga me le ya ma me maka ngofie ke mawa. O me mawa ngata le stangata. Sei va ngana le tangata wa mawa lalo na loto. Ona talia leo le upo ke viso Yesu. Ona se eile fa manuyanga le tu. E te moi fa manuyanga. E te ala fa I mai fa manuyanga. E te siva le fa le nganga pele. Pesele na pesele va nga I tua tu I. E te ata mai ata ngia ke viso. Ata falling ai ke viso ale spoil aka. Ole ata apa lalang. Ai ata fole. Por kalame na le tu ya tanto. Romas malua fai po lua fai mai. Awa fai tau te amio fata simbale nei la lolang. Ai petai. Ia liliwina, ile toi fuata ina o to loto, ina iau tau su e pe se ale fina ngalo le tua. Fai mai o mea ua le lei, ma le malie, ma le ato atoa. Me umana, ile ngata o mea ua le lei, o mea e malie, o mea e ato atoa uma, o mea da e ta pena le atua, mo tato o e alo lo fatu ia teia. Aleluia. Ia leli. O le vaenga lo na lua.
Whaaroloto ina o le si o manga whaaleanganga. Mua fausia lo si o manga whaaleanganga lo na lua ia whaaroloto lo si o manga whaaleanganga. Whaafewheo na whaaroloto le nābea. E ke alu e eli se pu e ke punga ia makuaro loko. No. Kere ki nai ngā whainga mea. O le winga le mea leo tau pala tua i aro loto o le tātou si manga whaaleanganga. Ia vei tātou i tangata e mātu tua whaaleanganga le upo o le tua. A me mafua me nā mea o le matua whaaleanga. Sa ili. I le fina ngalo o le atu. Bala au atu le ganga pa ia. Whailoa mai lona fina ngalo. Whaaroloto ina. O le tātou si o manga whaaleanganga. Matua whaaleanganga. O le whaaloto ina o le si o manga whaaleanganga e mafua mani belea. O le matua whaaleanganga. Your spiritual growth. How are you this morning? O ha mai o nei tae. O ha mai lo wala whalenga. O kei ka wapo. Chok pa po le a fia sa wale ai wa. A ka le wa. Pe ala ka ulo le ilo malingi le. O se kai mo ke fi wa ila pa ma. Le nga fe wai ka ya fo so la fo le koi. Ia le. O le matua la whalenga. O lo wola i le nganga o le tua. E ke le alu fo le ke le whaili. E ke le alu whapea. Le akua mai alu o nganga so wola. No. E te matua whalenga. I lo walu e te tatala mo whaitau i tuspa ia. Ina ia ea o a o i mele tala no mai le whio ngā le tu. Afa mai ale whio ngā le kua. Awa ke pepero. Awa. Ma kua whaua pepero. Awa te ngau. Langa kau kere koe ngau. Awa. Ala ke ala ko me ma fa fa ngoles. Esa. Amen. Ia e alo fatu le lu te tua o ia pe o lava ia te o. Menga le ka pale ku spai. Alo fa ia tua o. Fanga. Tausi. Asiasi ai. Fesili ai. O amai oi. O amai e oi wa lua sa ke le ba ya o le lo. Apenga ma mi o le aso fa sko ino makau kia pe ale sa sko. O isi tanga te ala fa pena o la ia ni na o le lofa. A misi se va ai va o hika fio le la. Te ia o ka mai o ka va. O le va ai ai. O ka mai ia o ka le va ai siro makua. O ka mai ia o ka le va ai si feifea. O ka mai ia o le va masinga o ka le ka va ia. Ia le. Alo loto, lo tanto si manga falena. E tutupu ia te ola ngona na. Ana po le vaveo. Po no wala. Wata te ele lua no wala. O te ala lo, kele whango koe moe. Wa mai ala lo mafau da ula mo le fai. Ai ale me fa pena fa manatu mai le nga ngau le tu lo. Le mato group le fai ia solu. Amanga ko mai le nga ngau le li. Le tau o le ferosipi fatas. Le tau o le tatu mai fatas. Le ngau Yesu mo no so. No matua mafana len maftanga le. Yesu mo na so no tua mafana le maftanga e uina yai taimi. Sa le ifai ngofia ya ke riso Yesu lo na o wino no so. Ina ia sava vali. Ina ia mautu le savalinga. Fa le nganga le tanga tala vai.
E whapena umal mena mai I le papel. O seo tolua. E te la taimi o te alua ta vat. Usau, ua mai oi. Mai ala Tala noa mai lau tela ngona lo na loto. E mana oi. Yese taimi away ese wal mela no fo. Na ulo le leiro no loto. Langa o lo di matam tau le nga le. Oia. Na te mai el fau tuanga moa. Ai ade kai sa winga wa ke ko fai me umi en. Latina. Ilo so poto. Al te inga le nga ngau le tu la sa vali ia. Ya. Aula tula. Hello, o mai. Ke lo ala tan no mai. Ai ai al me lai ta ofi no lo. Lo na mana o. Sa via ka o se I. Ka ki e kule la mea. Se o ka va ia kule la le o Logan City. Se o ka va ia ku a e me la ku pu yo la mea. Ta ku ya su mai ala o fio ma ka o. O le langona na mai lo loto le tai au ne. O le tatou mai le tatou group le fai solua. It's good for us a senior. Kele o ya famol mo kele o ya ko kele o ya ko famol mo. I'm talking about myself. O le tatou mai o se me sini na tawe ya ta wala lo to ruole no fo mai langa wheelchair. E nga ngale nga bai le aso. Ai mo kwa ke le lo ke lo ya le aso ke le. Deo lo vingo la pala fa pe se e valea. E le se e valea. Aule o lana e o I mai ya cha. Ke fo ya kai me complain na me sal me kai lo ke por mai mama mami. Ale mantua lo fa. E ote la e fa tonu mai me fo mena la no mena. Fa ska ya lu ma mata ti. Le mai ia solua. O le matua o fia e mai. E mai ai. Refresh her mind. E fia felo ia no wo. Tala no atu lea. Wa out mai ai me le no foi lungol mo nga ala ko mele mo ngole aso ko ki. Wala ki ka sui fa fia fa malu. La foi ka kiere pulo wala upo. La ka kiere sa malu fa. Fa malu le ya au ke la fa ngole mo. Mai la le fa malu foi o lo ko nga fo ko sui e va ya fa sui fa malu. E ai ke mo ke la ngonga ilo mela ilo no loto. Ele comfortable pe ano fo umile fale. Ya o mai la le tu ya ta ya to anga. O fo e ma o ke le ma ka wa ko ke ma a ka ilo ya ko ke ma ka mai ko ma nga ko ke ngofo. Ele fa pela o se si ma. A le ma o lo vai le turo. E mo me fo ngalo le Friday. A malu luina la. O ka la va pe. A wal fo la fa le ngalo ngol mo nga ba to fa. E mo lo sa mo nga ba. O sa lo e sa fo lo sa fa. Ai ala na o tau tala vai ngale. O no le me ele loto ele a wala if there's a will there's a way. E anga me aruta. Ole me ele wala ele me ele loto ele wala fa ya. There's a will and there's a way that God brings you. Ole te lela na ole ta ole fio ngale tu mo wa ula vaya. I'm talking about myself. Ele kai kaya fala ula nga manu.
Ave sa pati mo Yesu. Ole fa loto ina la. Matua fa le nganga spiritual growth e te ilole tu ainga Cristiano. Ilona natura e yele te natura o le tua o le natura o le tua. Tātou te atangia le natura o le tua. I mea o le tātou te savali ei. Ma mea le tātou te whaia. O le natura la o le tua o na whaia le langi. Ma le lalo langi. Ilona mamalu malona matango fie. O ia o le atua na te whaia, na te suia o langa o tangata. O ia o le atua na te wha malolo ina tangata mamai koe a whioki. Maki koe whakuku le ia mai. Pai tau le whio ngā le akua. Te leo mea sili. O le nātura na o le atua. A ia tangia la. Le nātura o le atua i o tātou o langa. E te tau ana tātou tau mawhai. E whaatino le mea lai au mai e le atua. Ia tangia le atua i lau o langa. O lau tau tala, e atangia ai le tangata lai tonu ia te oe. Amen. E le kau kala, ia le finga ngalo le kua iskangaka. Se wa lava ala wa mio ngala wa mio. E tau atu tangata la, la koe ngaka kala iwa bus. Tangata le lei. E tau saafia. Tau tala faaloalo. Ai, fai le e lau ba yale pi ka ale fikur ka lai lau a. O ina. E atangi ai le tangata lai e lo tangata tulo. Ba ngalon tot. Ye la fa ko ko lau. Lona tot. Fai mai. O le tatou malo ina. O le tatou manu malo ina o taimi fai ngata ma pua ngā. O saunia ai mo tātou le manuia e whāwawa. Amen. O le tātou manu malo ina i taimi whainga tāma pōpō ngā. Ea, tātou te mauai, le manuia o saunia e le atua mo oe, maha ua le tangata e whātua tua ia ke riso Yesu. O ia na maliu i lunga le sātauro, le ena sau no, ia le tātou ta mā le tāi aura nei, wa lava le tino ma le toto ke riso Yesu. Wa tau wami o tanuina i tātou. Amen. Tā ua le vaenga nana. O le tātou tamu whaila e manu malo o ina i taimi whainga tā. O loo moli ma waile lua konito e whawhai pa sumal fitu. Le whai mai. A wā o lo mātou pua ngā māsangia ma le wawe mawai. E tupu mai ai mo i mātou le manuia ma mawha e matuasi e se lava ma le whaavavau. Tala nā la apostolo pou. E ka pou ke ui ai whainga kā ma pupo ngā le soi whangalngei. A kua akua pupo ngā ma whawhika auwi. Wa ka penga ai e le kua le manuia e whaavavau. Mo oi. Maha wana tangata na whai. Aleluia. Ako po lima fai po valu. Ile fai upu nas fulo tak mta upu nas fai tak. Fai upu sfut. A ole atua e ona le lo fatuno o malawa. Ole na wala wina tato ye watu ilo na manuia e fa ba o ya ke riso Yesu. Be atinga ina auto na yaso. Ye fa ato to ina auto e yalava. Ye fa tu mawina. Ia wha malosia, ma ia wha vaina o to. Mana ia whai upu lefe, ma ia wha mautuina. Wha mausali. Ma ia wha vaina tato. E malala ia kopo lima whai upu e vada. Ia ono sai foi au to. Ia wha tu mawina o to loto. Awa wala talata le a fio mai o ke riso Yesu. Jesus is near. The little time about, you never know. Peke la kufafo, I could might fight ko ole mali maleoki ake oe ala taliatu yante. Are you ready? Wa talia ke biso Yesu eve mali mfaolo yante. Mala watu tato au. Lela fai tato lau.
Ono sai fo yo to fa tu mawina to loto awa wala talata mai deri vai ngamul muli ia fa malo sia lau sa balinga fa lenga tamama tina tato kalesia ya tato ono sa mai ya tato ta sa vali pe yo tato tau le tau fa lenga leo te whaingo whiana yasu. A le wha malos e whailaunga. Awa nei to alia lau sai wha whita auri. Ma mea whainga tau li nei soi wha. Awa nei a bea wha whita auri ma mea te nofo umi ai. Stand up and call. Alwese mai mea na te iai. Alwese mai mea na te nofo ai. O lo te lia o whawhita au i taimi uma. O le atiri fo nana vai oe. O le tangata whale nana. O ta pena i le tu. Tātou on sa. Tātou wha maroro. E tala tu whaia. Na o lea e tu mau. E o le ngata anga. Paure o le tangata e whaolai. En tātou tu lai mai. E watu nei minute ia te oe. Lea lava se mea le la unga le tai au lo. A vea ma wha manuianga ia te oe. Malosi lava le pia ma le tua. Yo tātou ono sa i taimi e pita ele tātou sabali. Tātou loto te tele i le ali i ma le malosi o lona ma. Tātou wha moe moe i le. Awa, ne to alia lo sa. I whainga tāo le soi fuanga le. Patu nei a banoa a whai o Yesu mana o ngā whai te mai. Nā banoa nei te suma ia. Sa unia le talo fa malo longa mo. O te muso te sa. La so mana o ngale ta ne. O te vai fo le stanga tane o tafta. La ngala ka pala male nga le tu le ta ya ne. O lo ia ni mana o ngai tono le tatu maftanga le ta. E mana mi le talo ne su mai le o ke va ya ba ku le fa bala. No. Sit ko. Sa ini le nga le tu po le ale. Tai ngale nganga i lo loto nei ta. Haleluia. Mato sa ni fai talo mo. E solo mai maunga luluina mea uma. Te tele lengongo lo ale sami. O tele fefe tautai o elo atua le pule ile ea le sami le fanua le
Ole autu ole pe aule nei tae au. Ole faa malusia ole tātou wola faa leangang. Ia, tupu mai ia malolosi o tātou wola faa leangang. Tasi o fai upu sa faa o ngā, sunga aba fusi o le Romas furuma le lua, fai upu e lua. O loo faa tatau le i le ola a fōwina. Do not conform to the standard of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Ia whaafowina o tātou mawhauwhaunga. O le tātou upu tau loto o le aoina o soo muli o Kiristo. E mai le tusi o Luka o lon tae upu e iwa, whai upu e luas ma le tonu. Luke 9:23. E mai le Luka e iwa luas ma le tonu. A fia muli mai se tasi a tea. Ia whawhiti o ia i a tei. Ave e ia lona sa tauro i aso fai so. I le muli mai ai i a tea. E whai mai whapalang. Whoever wants to be my disciple must deny himself. Take up the cross daily. Follow. A whai e le mawhai e tātou o na whaafiti tātou. Ma amo lo te tātou. O le whainga tā ia na whaamatua lo wola whaaleanga. O aso uma lava e whetai ia i ma le lui tau. Pe whailo taloto. Pe whaile finangalo le tua. Ai mai se lava taimi oso ele le fia ma le ita ma le whaalii. Se filifilinga whainga tā. Pe tate wha maulalo mausita i le tua. Pe whai lavalo ta i taloto. Na ola e wha matua le ola wha lea nganga. Ia manatu i le mele ia sili o na wha fia i le tua. Na i lo le wha fia ia i tātou umalamu. Lea tātou talo wha atas le tua o mātou wala au atu. Le tā ua o le upo le nei asu.
e le o le sau le lotu, e le o le whai o mea wha le lotu, a lai wha le tonu o mātou lotu. Wha tā ua e lau fio o mātou lotu. O mātou lotu e wha mua mua oe. E wha fia fia ia te oe. Mai a whai e mātou le wha tuatua, o mātou le wha fia fia atu ia te oe. Mātou te ai o iatu le nei tae au. E ala mai le whi au ua moli mai e lau au auna. Ia whawhiti mātou ia i mātou. Ia awana i silia e o mātou tu ina nau, ma o mātou mana onga. Ia awana i silia e ia o mātou lava manatu ma lo mātou tonu e whai. Ia te i mātou le ava ma le matau ia te oe. Ma le ngā wai, whailo whina ngalo. Tusa pe o te ti ngā, tusa po o ti ngā hina, tusa po ua tele mea le anga e whai mai e tangata, tusa po ua ave whai e tangata o tala, le atua o te whiriwhiri le aso le nei, ia o sitai ia te oe, ia o whaafia fia ia te oe, ia o wha maualalo, ia o wha mangalo atu, ia awane i o tau i masui, ia o whiriwhiri e whailo whina ngalo. Ko i taimi e auatā ia whai tautus pa ia. Ia whape o te whaafiti au i lo u mata moe, o te whaafiti au i lo u lefi a whai tauletus pa ia, o te whaafiti au mai lo u auatā e tatalo, ia o whamasani. Masani to go against the grain. Ia o mawhai ona o te e atu ia whaoso songa e whaavai vai ai lo wola whaleanganga. A iei fo inia uoe o whai maitala o nisi tangata le atua whesosoani mai whaamasani o te whaafiti au ia te au aua ne i o au wai ia lato tala e whaaleanga isi tangata. Ia o whaamalosia i lato whaamangalo atu. Mangalo atu. No mātou tua, ia aua ne i saule nei fe au, ai pa uu le ele leanga. Ia pa uu le ele le leio mātou lotu. Aleluia. O sauni lo finangalo e ta lia le fe au le tua le nei taia. Aleluia. Mamaya te i mātou. Whamasani, train our hearts. Ina ia whatupuina le deny ourselves. Whaafiti a te i mātou. Amo mātou sa taulo yaso whaiso. Whailo whinangalo. Di ingo Yesu. Amen. Amen. Lala mai lalo whaftai. Ya. Whaftai fo ere. Tātou au. Whaftai. Pasa wafusi se. Maisi tātou whaftai. Le nei fo i. La unga mānaia ma le whaamalosi au mai a te tātou. O taimine o te tātou. Ia, sauni mai tātou fofolanga whamolmole. Ia, whaftai. Good morning, Hosanna Logan City. This is the life of ministry. From this Sunday onwards, our Hosanna Kids ministry, both Samoan and English, are preparing for Children's Day on the 4th of October. Please, parents, it's important to have your children attend consistently to make it easy for them and for other children. If you have any questions, please speak to your teachers. Hosanna Logan City, let's get excited for our corporate prayer and fast week. From the 17th to the 21st of August, we ask that our church stand in agreement and seek the Lord earnestly. On a night out with your brothers? Well, guess what? On the 28th of August, you can. We have our men's gathering here at Hosanna Logan City at 7 p.m. Don't be late. See you there. Isaiah 56:7. These I will bring to my holy mountain and give them joy in my house of prayer. Their burnt offerings and sacrifices will be accepted on my altar. For my house will be called a house of prayer for all nations. On the 13th of September, we have our Father's House sacrificial offering. We encourage that everyone attend. It will only be one service, 9 a.m.,
followed by a celebratory lunch after. Now on to our community outreach arm, Village Connect. Looking for what to do for your next family outing? On the 28th of August, we have our family movie night at 6 p.m. Each child will get a free movie snack pack. You are invited. The movie we are going to be watching is David. See you there. Save this date in your calendar, the 5th of September. In honoring White Sunday, celebrated by many Pacifica Islands, we will be having our own Children's Day. This will be a great day of fun, laughter, and connection. For catering purposes, please register your family. Tai. Ole tātou wasa tamaiti, ia, wawhau mane fwoi whamasi, mai whanau e awai le tātou asao tamaiti, le sa mua o ki topa, le wā matana, whangai oi fwoi tapen penanga le aonga sa, le ngata tātou sauninga Samoa, au le tātou sauninga Palang, e tasi la le tātou sauninga whaiwhatasi o le sa whanau. O isi vaenga tā ua nana tā uatu e au le i o atu i le aso sao o nā o tamaiti. Ia o iei fo i le aso sa i le aso tō na i whapitoa e whai ei le aso tamaiti mai le tātou Village Connect. Ia mana i fo i leo mai o whanau e tā whawhau ai i le whaingole. Nā fo i Pol Kalame. Ia ma le tātou taulanga i le ia se tema. Alu al tangata te talo i le tua po le a ia lau taulanga, o le taulanga lea whapitoa mo le tātou whale ma le tātou ngaluenga. E na ia wafo i le taumwhai e tongi le tātou mo kesi. O le vai aso le nei o le vai aso le anapongi, wha mole mole, tātou anapongi ma sa ili atu i le tua, tātou iai le nei taimi. O le whetau i o me whai e le tua. Sau lea fe au, ma lea moli mau, fe tau i le lei malona taimi. O le sa ilinga la fa lea nganga tātou, le tātou talo ma le anapongi, o se vaenga tā ua tele o le tātou au whaatasi, ma le meolo o mai le nganga o le tua i lungo lana e kālesia. Amol mole, ia, sau taimi te talo, sau taimi anapongi, i le aso tae ao, e tau i le aso wharaile. Pule ata ngata i lana anapongi. Ia. I loa lai te i loa lai te anapongi pe a whapea ua te atu aliti o le tae au, la whapea i se i o atu ai lea huli. Ia e malo se tele. Ia. Tau a fu i las asonga fua i las wharai. Le hai. O le anapongi ia le whasinonga le tua. Ina ia. No nisi fo i o lo wha. Ia i au tau vai e tauona. O na inu. Ia. A mole inu fu ala au na fai mer fo ma ia inu ia matalo le fa malo longa le li amene lo matu tu fa tai mo la o fionga fola ina le neias lo matu tai mita pua e matu pepese matu fia matu fo ai o fa malo si au fa tasi male malue mai o lo wanga matu te mana na o e au le meolo e fina ngalo ai ina ia whaatau nuu lau fina ngalo. Ia mātou whaafia ia te oe. Ai leo le whai o mātou lotu. Whamanuia lau whanau. Oe na ngālu lue le nei aso. Mai se fo o la tau lo o tu lai whaitu toa ma wha peo na sosoani ina ia saunga le mū meo le nei aso. Pea fo ia i la tau o whaia ia masini mai tua. Ia masia mātou au whai pese la tau ngāluenga masani. Whamanuia fo lau au na ia wau fusi, tu sa male fola ina lau a fionga. Ai mai se foi le tua mo le taita ina o le mātou, o mātou tangata mātou tua, ma le whamalosia o le ola whaaleanga. Ia vi ia oi ke risu. Ina le soifua o mātou ta mamati nā mātua mai mātou uma. Ta ape atu le nei asu. Tasi lau a fio. Vi ia oi ke risu. Amene. Amen. Manuia le tua, manuia le vai aso. Ngā luang.